Ndagukunda cyane, perezida. Mfise imbere ko ntabwo mfise ibintu bibiri ngomba kubashyikiriza. Barabibagije, mwarangabiye inka ntimurayimpereza. Ego, haciye imyaka 2 hari kuri PAEEJ, ntimurayimpa. Ndagana na Mungu. Abantu bo muri protocole bambaye atumbiriza reka inka utegereza kubanza kuyitegura. Iraro urarifise, imbaho z'Ibujumbura nazimaze, ndubaka, ndagira gutya. Rindira, rindira nawe. Uretse yuko perezida wacu adukunda, araduha n'akanya tukamwandikira message, tukamubwira ibibazo dufise, sibyo? Ndabatera inkuru. Jewe rero sinarize kumwandikira perezida, yanteye iteka, arantelefona. Perezida yarantemeye, perezida vraiment, umukuru w'igihugu. Nta kintu gitangaje urose appel. Ndabisubiramo, reka ndabivuge kuko ni umuvyeyi. Narose appel mbona soixante ya, ndavuga nti ije ntayozi, ndaganura Mungu, ndaganura Mungu, inimero je ntayozi. Hari après-midi ngire njyame kugira ngo nja ku kazi nkaka. Uyu muntu aba ni bamwe badusaba amafaranga. Ndaganura Mungu, ayayayayaya, irengeye hose, wagaca yibaza ngo ni perezida ya komite ya mariage twari duherutsemo. Bipu nera. Alo, muraho? Ndabasaba mwihangane gatoya, ndabe hariya. Urazi hariya rero umukuru w'igihugu. Amashyi menshi kuri perezida wacu. Ndagukunda cyane, perezida. Mfise imbere ko ntabwo mfise ibintu bibiri ngomba kubashyikiriza. Barabibagije, mwarangabiye inka ntimurayimpereza. Ego, haciye imyaka 2 hari kuri PAEEJ, ntimurayimpa. Ndagana na Mungu. Abantu bo muri protocole bambaye atumbiriza reka inka utegereza kubanza kuyitegura. Iraro urarifise, imbaho z'Ibujumbura nazimaze, ndubaka, ndagira gutya. Rindira, rindira nawe. Nizera yuko birashitse, washitse ibwami wugabanya. Amashyi menshi cyane, dukomere amashyi perezida wacu kuko n'umugenzi w'ugwaruka, murabizi mwese. Uretse yuko perezida wacu adukunda, araduha n'akanya tukamwandikira message, tukamubwira ibibazo dufise, sibyo? Ndabatera inkuru. Jewe rero sinarize kumwandikira perezida, yanteye iteka, arantelefona. Perezida yarantemeye, perezida vraiment, umukuru w'igihugu. Nta kintu gitangaje urose appel. Ndabisubiramo, reka ndabivuge kuko ni umuvyeyi. Narose appel mbona soixante ya, ndavuga nti ije ntayozi. Ndaganura Mungu, ndaganura Mungu, inimero je ntayozi. Hari après-midi ngire njyame kugira ngo nja ku kazi nkaka. Uyu muntu aba ni bamwe badusaba amafaranga. Ndaganura Mungu, ayayayayaya, cyane cyane. Alo, perezida wacu rero arafise ukungene ari umuvyeyi, muramaze kubabona, arafise ukungene afise umutima wa kivyeyi, avuga gahoro gahoro, ariko iyo ashavuye murabona, muramaze kuraba iyo ashavuye. Ha, kuko perezida agitangura agira gutya. Nuko dushimire abaje ngaha. Ego, hanyuma iyo agejeje hagati ariko aratwigisha, hari igihe ashavura. Nasaba abantu mbega mwarasaze, mbega. Ariko nibiteba adasubira akagaruka ati nico gituma nama mvuga nti none je ugiye gute vraiment? Amashyi menshi kuri perezida. Alo, turi kumwe, tuendelee ama tusiendelee? Sasa rero njyamanye na madamu pembeni, Imana yampezagiye namurose. Hanyuma ndonka appel, ndagira gutya mbona nimero ntayonzi. Hanyuma alo, nawe bukebuke ngo alo, namahoro? Nanje nti ego, namahoro. Nti none ngo je ndi umwenegihugu wo mu Kirimiro, ndaga ngo bagire bayankuremo ya mafaranga. Numviriza wa mugabo, ndagusabye mbarire ikintu ushatse kuvuga ko ugiye gutanga. Ndababwiza ukuri, narapfukamye mu cyumba, wamenga arambona. Ego, ndageze yambona akana na Mungu. Ego, hama rero ikintu cishe, madame yari pembeni agashaka kumaza ngo ninde. Niba ari ikintu kigoye nyenicubahiro ni nk'icyo, urabona abagore. Baba bazi abantu bo ngaho. Nkamubwira nti bro, sinumvugiremo kandi nyinshi bahera ari ngaha nawe ngo indi birengeye hose, wagaca yibaza ngo ni perezida wa komite ya mariage twari duherutsemo. Bipu nera mu nyuma yumvise ko ari ndabona nawe imikwego. Alo, nkomera amashyi, nkomera amashyi, nkomera amashyi, ndababarire. Turaryohewe cyane kubona turiko turigira ukwikukira. Uburundi buraduze kahise twari tubayeho imbere ko abazungu baza, hanyuma mu nyuma abazungu baraza bahindura ibintu byinshi, hari bimwe tutaryohewe. Ariko ndegeye mvuge yuko kubona twarikuye ko ikiboko, dukomera amashyi abasogokuru bacu, kubera mu ntara zose ubu abantu baridegembya, abantu bareka gutya. Jewe nari maze iminsi ndiko nazunguruka mu ntara nyir'icyubahiro, nasanze ndaza mu mabare, ndaza gukoresha za ntara zimwe tuvuyemo, nasanze abantu bivanye n'icyo bakora n'ingendo zarahindutse. Mwari muzi abantu bavuka muri Bujumbura gare ukungene bakubibona, ukungene bumva batambuka, kubera baba bajanye imizigo, bamanukana umuzigo, hanyuma badandaza bakaduga. Mu kuduga urumva urabona ni guca gahoro gahoro. Urabona rero ngayo ibintu biratanga mu urabona iyo ni Bujumbura gare. Tukiingia Kayanza, Kayanza ni ntara yabaye Kayanza turishyuye abanyakayanza baba bari ahantu hose. Abanyakayanza rero kubera kurima n'abantu barima n'intambuko nyene, urabona barengereye hewe none nyene none urabona ibintu byo gusiza naha nyene twende none. Abanyarutana kubera amakenga n'abantu alo hewe abantu bace mu ntuze alo cyane rero batusendere. Abanyabubanza nabo murahari, murakoze cyane, nshimire cyane. Ariko ikintu nagira mvuge gusa ni uko twatewe iteka, hanyuma nkaba nyohewe kubona mbaye umu artiste après gouverneur. Mwabonye gouverneur? Wabonye gouverneur wacu? Wabonye gouverneur wacu? Yego, vraiment turagukunda gouverneur, ni ikimenyetso yuko ukunda ugwaruka. Kubona perezida w'igihugu ari ngaha ukaba udufashije, nani nkaba ntewe iteka, nkaba ntewe iteka kubona ntambiye, ni ibintu bikomeye cyane. Ndaryohewe cyane, sinzi ukungene nobivuga gusa yanga agression ndayikwibutse, yanga ndagana Mungu niteguye muzoyishikirize namwe murisabira ukwa birabarara, murisabira ukwayo. Iyo ugiye ibwami utagabanye ntuzi gusaba, sibyo? Bo perezida nyiricyubahiro umukuru w'igihugu, hari ibintu bya indépendance bagiye baratubwira, kwikukira financièrement, ibintu bijanye no kuronka icyo umwe wese yofungura. Mwikomera amashyi cyane urwo ruriko rurakora, biriko bigenda neza cyane, amashyi menshi cyane. Twarikukiye. Hanyuma rero jewe ndiko naraba imbere ko abazungu baza, Abarundi bari bafise ukungene babayeho. Abarundi ni ukuvuga yuko kera umushinga yagenda n'icumu, icumu rero agashinga akarishinga, ni ukuvuga byagaragaza yuko muri urwo rugo hari umushinga ntahari, sibyo gahemwe? Abana batoyi mutabizi. Hanyuma rero mu nyuma rero iyo utashe byarashika ngo ugataha ugasanga hari irindi cumu. Wumviriza ico kirundi ukungene cari gikomeye. Wowe ni mu rwawe hari uwundi mugabo yasinze icumu imbere y'urugo rwawe. Ikintu wakora waca utangura kuriraba, iri cumu ni rya Bigirimana, ndagahanwa mubu. Ni ukuvuga yuko nawe warashobora guca uvuga ati ale niba Bigirimana ari ngaha, waca uterura rya cumu nawe ukaja kwa Bigirimana ukaca urishinga ati ce. Ni ukuvuga Bigirimana atashe ati ndagahanwa na Mungu, Kigingi niwe ari ngaha. Bagenda bagira gutya, nibyo bita ngo kwinjirira. Mwari mubizi ibyo byose rero ni ibintu byabaye imbere y'abazungu. Abazungu bamaze kuza birahava. Sinzi rero yuko tuzobigarukana, abapfasoni bacu sinzi ko bazobyemera, ariko ba sokuru ngo barabyemeraga, ariko ntibikabe, ntibikabe. Ego, ndabashimire cyane. Rero ndabashimire rwose, urwaruka ruri ngaha kandi urabona ko rwabyitabye ku bwinshi. Ndagira ndangize akantu kamwe gusa. Ndakunze kumva iyo ndiko ndaraba televiziyo, haraba abahaguruka kugateka k'umukenyezi, umukenyezi umwizigirwa nikiremesha. Amashi cyane ku bapfasoni mwese muri ngaha ntabahari, amashari ya muri VIP. Ego cyane, birabiba cyane, ariko rimwe rimwe nkakunda cyane mama Burundi yariko aravuga ati nuko turondera agateka kacu ariko ntiturengera abagabo. Kirazira kurengera abagabo, kuko ubuherutse hari umumama yari akomeye cyane muri ibyo byo kurwanira agateka k'umukenyezi. Kuri televiziyo yari ahagaze gutyo, bariko baramubaza, nuko natwebwe turashoboye rwose, kuko nta kintu umugabo yokora umukenyezi yokora, kakaba nkako twarahagurutse, nta hantu namwe turi. Muri iryo joro haca haza umusuma, umusuma agiye madamu ngo papa John genda urabateka, turangana n'agana mungu. Turangana. Murakoze cyane, Imana ibahezagire, tuzosubira. Ndagabanye yewe, ndagabanye yewe, nkomera amashyi murakwa. Urabona abantu benshi benshi, abamotari muriho, abamotari bo ngaha mu Kamenge. Ariko rero nakubwire, ndaryohewe cyane. Quartier Nord, quartier Nord ndazikunda cyane. Abantu batanguje amakartier y'Ibujumbura bafise umuntu yatanguje amazina y'amakartier y'Ibujumbura. Hari ikintu kintangaza cyane, sinzi ukungene yabigize, sinzi ukungene yagabuye. Muze mu birabe, amakartier ajya twitwa ngo harimo amafaranga atangurwa na ki Kinindo, Kigobe, Kibenga, Kiriri, ariko haravuye agakartier kamwe karahaguruka ngo ipfu Kinama husu abanyakinama oye! Murakoze cyane, abana bahezagire, murakoze, mubanaye mugiye kubona ibindi biganiro. Merci beaucoup.